mati. Up. Naik ke atas. Naik ke atas nggak apa-apa. Jauh aja sekalian. Jadi kalian Kita jangan sampai terlalu dekat karena mobil bisa melintir, sampai bisa putus.
kabel meletus. Pokoknya sukseskan hari jadi Provinsi Lampung yang ke-58 dan ayo jelajah Saya Bumi Rawajurai dalam rangka Mabar Offroad 2022. Terima kasih. Itu motornya masuk motor tuh.
satu-satunya mobil yang naik di lumpur itu. Tinggi ya, tanjakan tinggi. Nah ini udah begini.